Caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin hi Khrihfabu Bible cawnnak holiday chung i kan ngeihmi chungah keimah caan ka ka rianṭuanṭi ka hawile pawl nih a kan pek i ka lung aa lawm tuk. Cuih ruangah keimah theng hi tutan ah Bible cawnnak kha caan ka ngeih hnga ti hi khua fak pin ah ka ruahter i ka lung aa lawm tuk ti kha vun chim ka duh. I Khrihfabu Bible cawnnak hi ṭhal caan ah hin atu bantuk hi kan hi tuah tawn i hmundang kum dang ahcun a dang pastor te kan sawm tawn hna i tukum zong hi a dang nih kan chim hna seh tiah kan duh deuh ko lai nain tein sawm awk ṭha lo. Kanmah le kanmah zong hi duh zong hi Pathian nih a kan cawnter maw si hnga ti zong keimah zong khi ka ruat pah. I cucu a si. Bible cawn dingah keimah le ka si khawh tawk tein kaa tim kaa tim i tampi ca zong ah kaa ṭial kaa ṭial natein a zei nih maw a si ka thei lo. Kaa timmi vialte kha kaa thleng kaa thleng dih. Ka chim ṭhan le lo mi hi vialte cu tiah ka ti. Bek chungah khin fal in khin khat lak kaa senh ko. I Khrihfabu ca hin zeidah a ṭha bik hnga ti kha keimah le ka si khawh tawk tein ka thinlung ah um ngaingaimi tukum ah hin kan tlangtar a simi cu nun cu Khrih a si tiah kan ti te. Zei chung dah si cu? Efesa? Filipi? Oh, ṭha tuk. Filipi chungah nun cu Khrih a si tiah kan timi kha kan i lakmi cu a si. Paul nih kei ka caah cun nun cu Khrih a si ko, ka thih zongah a miak, ka nun zongah a sung lo ti khi Paul nih a chim khawhmi cu a si. Nun cu Khrih a si tiah a timi Khrihfabu te a ti kho cangmi Khrihfabu hna nih hin kan nunnak chungah zei bantuk kan nunnak kan sining chungah hin kan nunnak hi Khrih a si taktak ko maw ti hi bia kan i hal dingah a biapi ngai ko rua ti kha ka thinlung ah ka ruahmi cu a si. I cucaah cun Bible cawnnak a si ca hin nihin ah hin keimah cu ka lung aa lawm tuk. Zei ruangah tiah cun Bible cawn hi kan rak theih lo ca zongah si men lai ti ka ruah i keimah pumpak zong in khin atu bantukin Khrihfabu chung i Bible cawnnak khi a biapi tuk ti khi ka ruah khawhnak khi a sau tuk lo. E mino ah Bible cawnnak hi zarh fatin te kan tuah lengmang tikah hin e ka mino pawl zong hi atu ah a thawtnamnak Bible an duhnak tete zong khi dusa te khin a ṭhang deuh rua ti khi ka hei ruah. Cun keimah tu cu ka chim tik hna khin kaa nuam tuk i vai ah capo bantukin ka chimhmi hna cu ka nunnak i lung a ka thawhtertu cu bawlung in ka lam i hramhring lak cung ka dir khi le Bible ka chimh phun khi a si. E cu zong cu hmai ṭhi phun ke chim duhmi si seh law. I tuten ah hin zei ti lai Bible cawnnak ah kaa thimmi hi kan Khrihfabu nih tlang kan tar bantukin nun cu Khrih a si timi he zong aa pehtlaimi a si caah hin chim dingah a ṭha khun ko rua tiah ka ruahmi kha kaa vun tim. Cucu zeidah a si tiah cun nun cu Khrih a si tiah a ti kho cangmi Khrihfabu kan sinak ah hin asiloah Khrihfa nun ah hin zeidah a si awk a si kan ngeih awkmi nun a si ti kha fakpin kan ruah dingmi kha ka hi duhmi cu a si. Cucaah tuten ah hin a tlangpi in tlangtar ka duhmi cu nunnak tlamtling a tlamtlingmi nunnak timi hi tuten ah hin Bible study ah i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu a si. Cu ahcun Kolos hi cauk hi a ngan pali um i nili chung a si ca hin hi chung ah hin a tawinak tein Kolos nih nunnak tlamtling a tlamtlingmi nun timi zeidah a kan chim ti kha hmunkhat te ah kan i ruah hna lai ti kha biahmaiṭhi ah vun chim ka duhmi cu a si. E zeidang zeidang kan kal hlan ah Khrihfa lawngte kan si dih hna i te e zumtu kan sinak ah Khrihfa timi Khrihfa si timi cu zeidah a si ti kha bia vun i hal ta hmasa hna usih law mu. Kan mai um. Ceupa he thek vak tha zaangfah te nang nih vun ka bawm pah te mu. Khrihfa si timi cu zeidah si? Khrihfa si ti cu Khrih zumh kha si ko. Khrih zumh te. Okay. Alom. Cu. Khrihfa kan si. Khrihfa timi cu nunnak a kan ngei nunnak a kan petu nunnak ngeitu Jesuh Khrih a zummi fa hna kha a zummi hna kha Khrihfa. Okay. Khrih. Khrih zumh ka lawm tuk. Kan nunnak petu Khrih zumh a pakhat pah ko te. Kha cun tah dang. A ka zoh lo deuhmi paoh kan hal hna lai. A nu. Khrihfa kan si dih ko hna Saloma ka rami hi. Kan si dihmi Khrihfa kan sinak timi zeidah a si ti kha kan i fiang taktak maw? Paul nih ka zumhmi cu ka hngalh tiah ti cu mu. Laimi nihin chun i hika i ummi kanmah lawng si loin hin Pathian kan zumhmi hi kan hngal taktak maw? Khrihfa sinak kan timi zeidah zeiset dah a si? Naa fianmi zeidah a si ti kha cu kan hal duhmi mi hna cu a si. Mai khua phak cu hmai phan te. Okay. Khi lo mi hi mai he ka khat si lo. Laifang a chiau ma that hnga zeitin dah ka si hnga? Pek hna lai. Khrihfa timi cu Khrih i a fa kan si timi kha fiang tein kan rak hngalh i Khrih cu kan ca a thi. Mah mah kha Khrih ruangah khan zungzal nunnak kan co hrimhrim lai timi kan zup Khrih i a fa kan si ti kan i fian kha Khrihfa kan sinak cu a si rua tiah ka ruah. Ka ruah. Okay. Ṭha tuk. A dang. Nehemiah pa khi zaangfah te. A ka zoh pah lengmang i a chim duh rua ka ti. Khrih nunnak a cohlangmi paoh kha Khrihfa a si. Khrih nunnak cohlangmi paoh te a lawm tuk. Ka vun pe thlum ko nu pawl nu pawl nan chim lo cun chim nu bawi a lung nuam le lo. A sung nu kha zaangfah ten kanmah chung deuh pawl vun fial tuah hna le. Khrihfa lawng te kan si ko ca khan mu. Khrih cu kan ca a thi a tho ṭhan ti a zummi kha Khrihfa ti cu si lai ta ka ruah. A the tho ṭhan ti zumh te. Gutil cu nan rel kho tuk lo mu. Kan kan rel ṭhan te lai kha. Mino lei pawl kan vun kal to lai mino chungin a sung le susui te an um hna i. A sui susui nangmah vun chim hnik. What is being a Christian for you? You can speak in English. Just believing that God is Christ and Believing He died God for you. Christ. Good. Yep. Sunny, you know. Cherish nangmah badi ra te le mo. Next. U Sunny kha vun hal ta le. Khrihfa ti cu kan kannih cu Malay a rami hi Khrihfa kan si dih kan ti i asinain hei cu Pathian nih kan kham a kan kham cu mu misual kan si ko nain a kan kham mah a kan khamnak thawng ah khan Khrihfa kan si kan i pum kho. Okay. Pathian a khamnak a comi paoh kha cu a Khrihfa kan si ko. Pathian khamnak co paoh te ṭha tuk lawm tuk. Cherish, I'm so happy that you come here today. So what is your belief? I think being a Christian is with being with God. Being with God. That's good. Thank you. Ṭha tuk. Good job. Well done. Ong pa te le velo te kha Amos pa pa di ke leng kal cang le. Ya vun chap pa ko. Zumna i nunnak. Zumhnak in nunnak. Si. Okay. Ṭha tuk. Amos pa. Keimah maw? Khrihfa timi cu Pathian kan zumhnak ah hin amah Pathian zong nih amah a fa in cohlanmi kan si. Khrihfa sawsawh kan sinak nih khin cun Khrihfa timi hi a. a huap hnga maw ti khi ka vun ruah. Okay. Pathian nih cohlanmi Khrihfa. Pathian nih cohlanmi Khrihfa te. Bantuk. Vun chimmi kha vun thuk deuh thlum vun kal thlum te le maw tha tuk lom thong thong pa. Khrihfa Khrihfa na si ve ko lo ma? Laimi nih Khrihfa kan si tiah kan ti dih lengmang ko e. Khrihfa si kan timi zeidah sullam si? Pathian zumh hi Pathian zumh Pathian zumh hi si ko lai te. Okay. Okay, ka lawm tuk, tha tuk. Pathian zumh. Ke lei ah Lesing pa te le Kevin nu. Zafaten hi ka le nan ṭhut khawh cun ka lawm tuk hnga ka mit a ṭe lai ti hau le. Na ṭhut zong poi lo maw ṭhu ko poi lo. Khrih a zummi paoh a Khrihfa. Khrih a zummi paoh. Okay, Khrih zum ah kan he ka han paoh kan vun tel le maw. Keimah ka tang. Velo Jesuh Khrih kha kan nunnak i kan cohlan i a fa kan si. Mah lawng si lo i amah hrimhrim nih ka fa tiah a kan cohlanmi kha Okay. Khrihfa tak cu kan si lai. Cohlan, amah nih cohlan, Khrih nih cohlan. Okay, ka lawm tuk. Thank you. Chim, chim lomi num sual maw? Ah, kan pe tang rih cu okay. Ah. Khrihfa si. Khrihfa cu Khrih nunnak a comi a co cangmi pawl hmunkhat ah um tinak. Khrih nunnak co mi pawl te nunnak sorry ka comi okay lawm tuk angun nu khan chim cang ma hrom tu hla dang ten chim ve ko i hrom awk tha lo mi tampi um he. Khrih a zummi kan nunnak Khrih kha kan khamhtu a si ti a zummi kha Khrihfa kan si tinak si ko. Okay, okay, okay. Khrih kham pahnihnak hrawng Khrih zumh te ka Khrih zumh timi khamhtu sinak. Okay, lawm tuk, tha tuk. Sunglen nu, sung nu. Atu hrin ṭhannak khamhfiannak biatak a tingcomi lawng kha Khrihfa tiah ka ruah kei cu. A tingco lomi kha cu a phung men Khrihfa sawsawh ah ka ruah. Tampi ka lawm. Okay. Asiata sung nu hrin ṭhannak. Oh, hrin ṭhannak khamhfiannak a comi lawng. A comi lawng le amah Jesuh Khrih i Mah khakha hrinṭhannak khamhfiannak kan tinco amah Jesuh Khrih i a kan cohlan vemi kha. Okay, lawm tuk, tha tuk. Uh, ka khin zalo hnulei kha vut pe ko. Ya, Mary pa atu kan i halmi cu Laimi nih Khrihfa kan si tiah kan ti di i Khrihfa sinak kan timi zeitindah na lungpian? Nangmah na Khrihfa sinak Khrihfa ka si ko ti na tinak a ruang. Khrih cu a ka khamtu a si ti i a zummi paoh cu Khrihfa kan si tiah ka ruah ko. Okay, tha tuk. Simon Boy, pastor te kan si hna e. Khrihfa te kan chim lengmang mi. Khrihfa an chim cio mi kha ka hun i rinh ko lai. Se Khrihfa timi cu Khrih a zumtu kha si. Khrih zumtu. Khrih a zultu, zumtu, zultu. Okay, a lawm tuk. Dang be duh mim le ma? Khrih hnuzultu. Tha tuk. Khrih hnuzul. Atu siapa chimmi kha atu nan chimmi vialte huap khan kei zong Khrihfa ti cu kanmah ca lawng nun ti loin mi dang ca nun. Tha tuk. Mah kha cu Khrihfa nun te ko. Khrih sorry sorry midang ca nun. Mi ca nun. Okay, asung asung i a vun chimmi tha tuk. Atu i atu i nunnak tlamtling kan timi te Paulos nih a chimmi a tlamtlingmi nunnak timi Khrihfa kan nunnak zeidah a si timi kha cu chung zong ah khan tampi kan kal te lai ti kha keimah ka ruah chihmi pawl cu vun si. Kha ka lawm tuk. I Atu i kan vun chim ciomi Khrihfa sinak kan vun zoh ṭhan hna le maw kan chim ciomi ah Khrih nunnak a comi, Khrih a zummi paoh, Khrih cohlang i zumhnak in cohlangmi ti nunnak a ka petu a si tiah Khrih zumh cohlan. Khrih ruangah a fa si, Khrih i a fa si ti ko. Khrih nunnak cohlangmi kan ti ṭhan. Khrih a thi a tho ṭhan ti a zummi kan si. Bawi Jesuh Khrih a zummi, believe in Christ te. Pathian khamhnak a comi, being with God timi cu Pathian he umṭimi, zumhnak in a nungmi, Pathian fa cohlangmi, cohlanmi, Pathian a zummi, a hrin ṭhannak a cohlangmi, khamtu tiah a zummi te Khrih hnu a zultu, mah ca lawng a nung loin midang ca zongah a nungmi timi kha Khrihfa tiah kan timi cu a si tiah kan ti. Keimah question hal kan duhmi hna cu Laiholh ah hin ummi cu ka vun thlen ta la maw zaangfah te kan ṭhan te lai. Khrih ti um cu te salo ma ma le fa kan timi hi atu hi Khrihfa cu va si si ko lo ma? Khrih hi um loin Laimi Khrihfa hi zeidah kan si hnga? Kan nunnak ah atu kan chim lengmangmi a hmailei kan chimmi Khrih cu a kan khamtu, a kan dawtu, kan nunnak a ngeitu, a kan uktu ti bantuk i kan chimmi Khrih thawngin a thihnak le a thawhṭhannak te an timi vialte kha um loin khan kan si cun zeidah si lai? Satan fa. Mi tipung si ti. Tahchunhnak ah a chungah nga um cu selo ma? Ti si selo a chungah teh mi nga si selo nga kan senh nga um. Hi nga nun khawhnak hnga ding ca khoka dah um hau? Ti chungah um hau. Nga hi ti umnak in khan a leng ah he zuan tikah khin zeitindah kan ruah lai? Adventure tima kan ruah lai, suicidal. Amah le mah aa that hnik ti dah kan ruah lai. Tha a nunnak thi aa tim khi dah si. Suicide a tuah. Thi aa tim. Phundang kan ruah cu adventure tiah sunsa hmuh a si ti ta kan ruat kho lai maw? Ruat kho hlah. Zei ruangah? Ruahnak ngei lo. Okay. Mihi nga hi tiko a nun khawhnak hnga ding ca khoka dah um hau? Ti chungah. Ya sia zei ruangah nihin ni Laimi Khrihfa ka si a timi tampi hna hi Khrih a simi kan nunnak hrampi a simi chungah um loin zei ruang ma kaan chuah kan i zuam zungzal? Zei ruang na chuah zungzal? Ti kha kei ka bia hal kan duhmi hna cu a si. Buizat dah kan zuan tak cang. Sikoloma atu nga te kha a sual tuk te kan hi ruah men lai cu mu. Siko cu te nga he vai a thluak tha lo a molh bia si ti a ruah awk ṭha ngaingaimi si ko cu. Cu bantuk cun kanmah cio kan nunnak zong he a ngaingai te ahcun Khrih chungah va um i Khrih hi kan zeizong vialte a si dih ko tiah kan hei tinak chungin khan maka chungin kan um lawng ah khin nunnak khi a tlamtlingmi hmuh khawh simi kha dawkaw kan nunnak i nihin ni caan ah hin zei ka ti lai aho cio paoh khi kan piattana a simi cu cu ti bantuk a simi ti chung i umnak nga nih khan a zuantak bantuk a kaltak bantuk khin a kaltakmi tampi kan um ko hna lo maw ti khi cucu ka ruah ning dan cu si tin dik nan ruah ve. Jeremiah nih ka mi hna nih an ka hlawt, tinung chuahnak cerh an ka hlawt i a zutmi kuang tizawi khualo ah an i ser tiah a ti. E, ka mi hna, ka dawtmi hna, ka fale hna hi keimah nih nunnak cerhti ka pek khawhmi hna hi a kan kaltak i a zutmi tikuang a zawi kho lomi bantuk ah an i ser ee tiah a ti. Nihin chun hi nangmah keimah cio kan nunnak hi kan zuhnak zeitindah kan zuh ti kha hal kan duhmi hna cu a si. Hodah sharing tuah duh? Pathian kaltak in kan nunnak ah kan nun a awngmi chungah te a awngmi tangka bawm chungah kan ngeihmi kan zeizong vialte a senh dihmi bantuk kan tam tuk ko hna cu te. Skoloma. Video tawite kan zoh te hna lai to hnu deuh ah maw ngakchia zong um pah ca ke ngakchia he vai he kan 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 vai khawh dingmi khan kan ruat te hna lai. Kha si cun Kolos cauk kan vun rel tuah hna lai maw? Atu kan chimmi kha nunnak tlamtling timi kan ngeih khawhnak hnga ding ca fakpi khua kan ruah herhmi kan nunnak Bawi Jesuh Khrih kan nunnak hrampi zeizong vialte a simi kan kaltak tikah hin nunnak tlamtling lomi kan ngeihnak kha a thawknak pawl kha le zeizong vialte sinak kong kha cucu a si. Kha si ahcun zeitindah kan rel lai ti ahcun Kolos he a ngan pakhat a hme pakhat in khan 14 tiang hmunkhat te kan rel ṭi hna lai maw? Nga dih cun a sullam kha chim khawh kan i zuam te lai. Kha kan hmuh dih cun hmunkhat te rel hna usih. Kolos khua i a ummi thiammi Khrih chungah zumh awk tlak a simi ka u le ka nau hna, Pathian duhnak in Khrih lam lamkal a simi keimah Paul le kan nau Timote nih ca kan in kuat hna. Pathian kan Pa nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Thla kan cam tikah kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa kan Pathian sinah lawmhnak bia kan chim. Pathian mi hna Biahmaan taktak thawngṭha bia kha nan sin a phakter te ah khan ruahchannak zeidah an pek hna ti cu nanmah nih nan hngalh. Cuticun nan zumhnak le dawtnak nan ngeihmi cu vancung i nan ca i chiahmi ruahchannak cungah an hram cu a dir. Thawngṭha nih hin Pathian vel nan theih kate cucu zeidah a si taktak ti nan hngalh ka in nan cungah rian a ṭuan bantuk khan vawleicung dihlak zongah a karh i thluachuahnak a pek hna. Amah cu kan rianṭuan hawi, kanmah aiawh in Khrih ca i rian a ṭuanmi zumhawktlak ngaimi a si. Thlarau nih aan pekmi hna dawtnak kong kha an nan kong kan theih ri in nan caah thla kan cam lengmang. Pathian nih nannih cu amah hngalhnak le Thlarau nih aan pekmi hna fimnak le hngalhnak in in, in khahter hna seh tiah Pathian cu kan nawl. Cuticun Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Nan ṭhang lai. Zeizong vialte kha lungsau thinfual in nan in khawh hna hnga. Amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh. Cun ceunak ram chungah Pathian nih a mi hna ca i a chiahmi thil i hrawm ve awkah aa tlak dingin aan sertu hna kan Pa cu lawmhnak he thangṭhat ko u. Zeicahtiah amah nih cun muihnak ṭhawnnak chung khan a kan chuah i a dawtmi a Fapa pennak chungah him tein a kan luhpi i a Fapa thawng cun luatnak kan hmu i kan sualnak cu ngaihthiam kan si. Ha, ka lung tuk. Kolose tu kan relmi a chung i umtuning pawl kan chim hlan deuh te ah a tawi tein tuanbia zei ruangah Kolose Paul nih a ṭial timi te le a sining kong te kha tawi tein vun chim tak ka duh. Paul nih Kolos a ṭial tikah hin amah he Rom khua ah thong a tlak lio ah a ṭialmi si ti an ti. AD 60 ahhin a ṭialmi si. Hi Kolos hi le Efesa hi hmunkhat te ah ṭial ṭimi ca an si ti kha an chimmi cu a si. I Paul nih hi ca a ṭial tikah hin tunai kan vun relmi Caang sarihnak zawn ah Epaphras timi pa hi Kolos khua Khrihfa bu a rak dirhtu a si lai tiah an ruahmi si. Cu Kolos khua in khan Paul thong a tlaknak Rom khua a va kal i Khrihfabu kong sining kha a va chimh. E a va chimh tikah cun zei a si ti cun Efesa sorry Kolos khua hin cawnpiaknak hmaan lo a um ti kha Paul he chimhmi kha a si. Cu ruangah cun cawnpiaknak hmaan lo a ummi dohnak ding caah remhnak ding ca khan hi cakuat hi a ṭialmi cu a si ti kha a tawinak in vun langhter le chim ka duhmi cu a si. Paul nih hi ca a ṭial tikah hin Kolos khua i cawnpiaknak hmaan lo tiah an timi cu zeidah a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih hi Pathian taktak a si lo. Te minung pa, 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 minung sinak a ngei lomi a si ti phun in khan cawnpiaknak ummi khi si phundang kan chim si ahcun Pathian cu a thiangmi a si caah khan a thurmi minung ah aa cang kho lo. Bawi Jesuh Khrih kan timi atu i nizan ti ni Christmas kan tuah i Pathian cu taksa a lang i vawlei ah taksa sinak in a chuak tiah kan zumhmi kha Kolos khuami hna nih an zumh khawh lomi zumhnak khi va si. Cucu ruangah khan Paul nih zeizong vialte ah Pathian Bawi Jesuh Khrih he Pathian sinak zong a ngei minung sinak zong a ngeimi a sinak kong le Khrihfabu kan nunning kan sining zeizong vialte ah Khrih hi hrampi nunnak hrampi zeizong vialte hrampi a sinak kong kha a langhter duh i a ṭialmi a si ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi cu a si. I cucu a si atu i ca kan relmi kha kan vun kal ko hna lai. Pakhatnak ah Paul nih te ko biahal kan duhmi hna cu Khrihfa Bawi Jesuh Khrih a zummi hna nih an ngeih awk a si tiah a langhtermi nunning zeidah a si tiah nan hmuh ning Baibal ca nan relmi chung khan Bawi Jesuh Khrih a zummi hna a zumtu a simi hna nih zei bantuk nunnak le sining hi dah an ngeih awk a si tiah a kan hmuhsakmi zeidah an si hi Baibal ca tawite kan vun relmi chung khan mu zumh awk tlak Cun tah zumhnak ṭhan. Cun tah ngaihthiamnak, ngaihthiamnak, lungkhahnak te lungsaunak okay. Ngaihthiamnak. Chate mu lungsaunak. Pathian nih a mi hna ca i a chiahmi thil kha an hrawm khawh ve nak tiang Okay. Mi hrawmh khawhnak nun ngeih. Thil silo ngah le ma cu nun ko. Okay, tha tuk. Cun tah dawtnak chungah nun te ko aboi ti le mu tial ding sau tuk. Mirang mirang nih caan ṭial tikah a deh thum an deh ahcun aa pehmi tampi um rih a dong lo tinak si mu. Kan pale pawl Khrihfa Bawi Jesuh Khrih a zumtu a si mi hna nunnak sining ah hika hmun ah kan cawnpiakmi zeidah a si ti nan ruahmi nan hmuhmi Pennak chungah him tein luh khawh ti. Okay. Dang. Ha, ka man zoh tuan hna le mu. Khrih thawng in luatnak mu. Okay. Sual ngaihthiamnak. Okay, kan chim pah thawng kan tial te le mu. Kha. Bible ca kha kan vun zoh tuan hna le mu. ngan pakhat a hme pakhatnak ah Kolos khua mi Pathian mi Khrih chungah zumh awk tlak a simi kan u le kan nau hna tiah Paul nih thok te. E, kha atu ah kanmah hi Kolos Khrihfabu bantuk ei ruat hna usih law Paul nih ca kan kuat i Paul nih a kan hmuh ning ah cun Khrih chung i a kan hmuh ning ah cun Khrih chungah zumh awk tlak a simi ka u le ka nau hna ti khi a kan ti. Khrih chungah zumh awk tlak kan si maw? Na si maw? Zei ruangah kan si? Kha vun ka let to zaangfah te. Khrih chungah zumh awk tlak kan si taktak maw? Kan si lo. Zei ruangah? A si ahcun Paul hi a palh tinak sang ha chia pah. Mati na ti si te. Mm. Mm. Okay. Okay. Okay, tha tuk. E dot khatnak te lawng na chimnak si kan chim Paul hi a a hman lo tinak a va si nga cu ti. Si, atu hi ka mun kan chim a vun chimmi a tha tukmi cu kanmah nunnak sining chungah cun zum awk tlakmi, dawt awk a tlakmi, velngeih awk tlak cu kan si lo. Khrih chungah kan um caah khan kan si tinak kha a si. Cucaah cun tunai kan chimmi hmasa bik i kan chimmi kan mitthlam ah tuten Bible kan cawnnak ah a dang kan cawn lo zongah kan i nunpi ding ka duhmi cu nga hi ti chungin a zuan i a peh a si ahcun a thih bantukin hin Khrih kan kaltak si ahcun Khrihfa kan si ti lo. Ti kha cucu tuten i ka chim duh bikmi cu si. Nunnak tlamtling kan timi a tlamtlingmi nunnak kan timi a hnulei kan vun chim thluahmah ṭhan te lai i cucu zeikan dah hmuh khawh a si ti cun Khrih chungah timi lawnglawng ah hmuh khawh a si. Cucun ni ni caan hika hmun a rami kan zapi te hi Khrih chungah kan um lo a si ahcun zeihmanh lo kan si ti kha cucu a sullam cu a si. Hika hmun ah zumh awk tlak mi kan u le kan nau hna tiah Paul nih Kolos Khrihfabu hna hi timi hna zong khi anmah kha zumh awk an tlak i an fel tuk caah ti khi a si lo. Khrih chungah an um caah khan a tlingmi an si ti kha cucu Pathian nih a kan hmuh ning kha a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi si mu. Cang hnihnak. Pathian duhnak in Khrih lamkaltu a simi keimah Paul le kan nau Timote nih ca kan in kuat hna tiah a ti. Hihi a biapi tuk. A hlei in pastor a simi caah pastor si he Pathian ka Paul nih chim Pathian duhnak in Khrih lamkaltu a simi tiah aa ti. Ti Paul nih Pathian rianṭuantu a sinak le tahchunhnak pastor a sinak ka ti le mu cawnpiaktu saya a sinak khi Pathian duhnak chungin a chuakmi a si Pathian nih a ka fialmi a si ti khi cu aa he fian bakmi cu a si. Cu fiannak nun cu sinak nun ngeih loin hin pastor zong hi si khawh zong hi ramdang ah hin a si ko rua ti ka ruat pah lengmang ko cu. Khrihfabu nih duh ruangah pastor si Pathian nih a duh lomi Pathian nih duh lo ruangah a ṭuanmi zong si sual khawh fawi te men tiah ruah ding zong um pah ti ka ruah mu. Cucaah cun phundang kan hei chim si cun kan nunnak chungah hin caan tampi ahcun Khrihfabu nih a hmanmi pastor um khawh si natein Pathian nih a hman lomi pastor si khawh ṭhiamṭhiam si. Khrihfabu chungah ṭuan lo natin Pathian nih a hmanmi minung tampi um khawh si ve bantukin cu zong cu thil kan hei ruah dingmi kha biapi tuk ti kha vun chim ka duhmi si selaw zeidah ka chim duh ti cun Paul nih a nunnak a sining zeizong vialte hi ka nunnak hi Khrih chungah a thi cang i Khrih chungah nunnak ka ngeimi ka si caah hin ka sining zeizong vialte hi Pathian nih a ka thlahmi Pathian nih a ka ngeimi a si ti kha aa fiannak in khin rian a ṭuanmi a si ti zong kha hika hmun kan hmuh langhter ka duhmi cu a si. Cu bantukin cun nini caan ah hin kan tuahmi thil zeizong vialte hna hi Pathian Pathian nih ṭuanvo a ka pek caah Pathian duhnak a si caah ka tuah timi fiannak in kan tuah si ahcun cucu Kolos nih nunter a kan ngeih duhmi nunnak hrampi aa thawknak kha a si ti kha hika hmun vun langhter ka duh. Kha vun hal duhmi um sual maw zaangfah tein um cun khi a karlak zong an kut thiar lamang ko maw cun nan na kan zoh lo ahcun hal nan duh ti ka ruah lai. Hal duhmi um lai maw? Aa kol te. Kha cun kan vun ṭum lai maw? Cun Timote le vai kong kha cu ma ti pakhat nu pakhat cu ka chim tuk lai lo i hernak te timi lawng kha ka vun chim pah le mu. Lawmhnak thlacamnak timi kha vun pe i ka zawn ah nan ca i thla kan cam tik oh sorry Pathian kan Pa nih vel le daihnak in pe ko hna seh tiah Paul nih a chim zungzal. Cakuat a ṭial paoh ah hin a thawk tikah hin mah hi Paul nih a tuah tikah uar um ngaingaimi cu zeidah si tiah cun ka hin vel te mah te ka hin daihnak. Zei ruangah vel hi hmasa deuh ah Paul nih a chim i daihnak hi a vui hnihnak ah a chim zungzal. Bible a tlangpin kan zoh si cun vel le daihnak ti khi si. Zeidah sullam si? Vel chung lawng daihnak um. Ṭha tuk. Dang bet duh mi um le maw? Okay. Dang daihnak kan hmu. Daihnak le vel ti ta ngah hnga lo maw? Ngah lai lo. Okay. Vel vel ngeihnak vel a kan ngeih hnu lawng ah khan daihnak hmuh khawh si tiah kan ti cu ti. Atu keimah kan he ti chih mi hna cu hramhram kan he ti pah mi hna cu daihnak ngeih ko khan vel kha va hmuh khawh si deuh le lo maw? Nihin chun i Laimi tampi kan nunning hi atu ka chimmi kha si ko lo maw? Daihnak kha kan ngeih hmasa i mah hnu ah Pathian vel ti khin mah deuh khin kan kal ko lo maw? Nitin nan ruah? Oh. Hmm. Atu Laimi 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 ka timi hna khi khi ka ummi pawl salo atu hi ka thumi kong ro chim che. Adang Khrihfabu kong zong kan chim lo cu mu kanmah kan Khrihfabu sining kong ah hin Pathian daihnak hi maw kan duh hmasa i ka hi maw kan nunpi i te ko daihnak daihnak kan ti kan va kal i velngeihnak khi a hnu ah khin va va hmuh te ding phun ah khin maw kan nung deuh ko lo maw ti khi kei hmuh dan cu si cu si ko lo ma a kan ngeih hmasa ko natein kan sining kha a let thalam na si na ti ko khai bu okay cucaah cun zeidah ka chim duh ti ahcun vawleicung kan nunnak ah tiko Khrihfa kan sinak hrim ah hin a biapi lengmang mi cu hi vel ngeihnak timi hi i fian hmasa loin hi nunnak ngeih hmasa loin hin hi daihnak timi hi hmuh khawh a si lo ti hi Bible ca a sining cu a si. Velngeihnak kan timi cu tah zeidah a si? Tawiten Pathian Okay, ṭha tuk. Phu lomi phu. Ṭha tuk. Tahchunhnak zei bantuk khi dah si hnga? Pakhat tein. Kanmah nih kan kan tlakmi si loin kan tlak lomi kan dawtmi kha. Okay, ṭha tuk, lawm tuk. Nihin kan nunnak ah hin Laimi kan nunnak ah Pathian nih a kan dawtnak vel hi zeitluk in dah a lian ngan ti hi fak pin thuk pin kan i fian ding ah a biapi tukmi cu a si. Hi vel ngeihnak nun i fian hmasa loin hin daihnak timi hi hmuh khawh si lo ti kha kan philh lo ding ah khan vun nolh ṭhan lengmang ka duhmi cu si lo ti. Kha sicun kan vun len lai. I caang thum in um, vei kha caang Okay. Caang thum le caang linak te kha vun rel ta hmanh usih. Nan ca i thla kan cam tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a Pa kan Pathian sinah lawmhnak bia kan chim zungzal. Zeicahtiah Khrih Jesuh nan zumhnak le Pathian mi nan dawtnak kong kha kan theih. Kha ka lawm tuk. Kolos Khrihfa mi hna, Kolos mi hna kong Paul nih a theih tikah an theih a theih rin khan nan ca thla kan cam zungzal tiah a ti. A Paul umnak Rom le Kolos he meng zakhat hrawng a hlat lai ti an ti maw? Tampi hlat, sorry. E cucu si kaw Paul nih a theih cangka khin an sin ah va kal ding zong ah khin piatana va phisin piak ding khin a tuah kho lo na tein Paul nih a tuahmi cu Pathian sinah thla campiak hna ti khi sullam cu a si. Hi zeidah ka chim duh ti ahcun nin cun kan nunnak cio cung zong ah hin caan tampi ah hin kanmah kan pumpi khi midang sinah bawmhnak ding ca kan pe kho lo na tein kan thlarau nunnak in Pathian sin siaherhnak in thla kan campiak khawhmi hna nun zong kha hika hmun ah a langhter duhmi cu a si. Cu bantuk cu midang chung i Pathian dawtnak chung i siaherhnak nun kan ngeihnak hna a ṭha bikmi cu an ca thlacam piak khi a si. Te e cucu zong kha kan philh lo ding ah vun langhter chih ka duhmi si selaw kha hika zawn ah kan vun relmi chungah Kolos Khrihfa mi hna nih Bawi Jesuh Khrih an zumhnak chungah nunning pahnih an ngeihmi um cu zeidah a si? An nunning, an ziaza a langmi, an sining, zumtu an sinak a langhtertu thil pahnih. Tunai kan relmi chung te khan. Pakhatnak zei si? Atu atu kan vun relmi pathum le palinak zawn te khan. Lawmhnak bia kan chim zungzal a timi cu Paul le Timote a hawile pawl nih an chimnak kong kha a si. Okay, pali palinak te kha vun zoh hmanh u. Okay. Zumhnak pahnihnak ah zei si? Okay, kha. Khrihfa nun kan timi cu kha ṭha tein zaangfah in vun zoh u law ka hin zumhnak kan timi hi hodah zum ding? Khrih. Dawtnak ah ho? A tang khan tin dah ṭial cu Bible ca khan. Kha. Mi Laimi tampi nihin zumtu ka si ah timi hna i kan nunnak kan i check awk thil zumtu kan sinak ah a tak a si maw si lo tiah a kan fianhtu cheknak ding caah phundang kan chim cun motor kan mong i speed limit pawl a piah bantuk khin indicator maw motor kan mong tik engine a sa maw a dai maw ti timi pawl a piah bantuk phun khin meter a kan piah piaktu a si ti ka ruah. Pakhatnak Khrih Jesuh a zummi hna nih te Kolos Khrihfa mi hna nih an ngeihmi cu hi thil hi pahnih ning tein ngei. Pakhatnak Jesuh Khrih kha an zumh. Jesuh Khrih a zummi hna nih cun Pathian mi hna cungah dawtnak an ngei. Ni ni caan ah hin nang le kei tah midang cungah dawtnak kan ngei maw? Pathian cu kan, kan zumh cio ko cu ti. Si ko lo mei? Pathian dawt le zumh hi cu kan i harh tuk lo. Bawipa, Bawipa tiah kan ti khawh dih cio ko cu. Sinain zei ruangah Pathian mi hna cung i dawtnak ngeihnak kong hin a zei nih a zei ruang bik khin dah hika zawn ah hin kan va tlin khawh lonak a si tiah nan ruah? Zeitindah hi piatana hi kan phisin khawh lai? Kanmah le kanmah kan i dawt khawh lo, kan i huat ning hna mu. Baya li le thel phun in duh tik caan paoh ah kah khawh ngah selaw kan taksa khat dih men lai cu selaw mei kan lungthin put ke chim duhmi cu dawtnak kan ngeih khawh lonak lungthin put Zeitindah hi petanai kan i phisin khawh lai? Pathian kha lungthin taktak dawtnak kan ngeih thlam cu paoh cu cu dawtnak tlamtling cu Rom nih a ngei ko lai. Pathian lungthin taktak i taktak taktak si lawnglawng ah kan dawtnak cu i a hrin lai. Okay. Tha tuk ka lawm. Laifang hrawng tuah seh. Cucu piatana a si ti nan ruat ve maw? Tu ka chimmi cu kan piatana a si maw? Si lo dah. A poi lo mi cu Pathian kan zum po cu Bawipa Bawipa kan ti lai inn kan ṭin nan duh paoh ne ṭhuan le poi lo kan ti ko lai dah. Poi no. ahcun na vun ti lengmang mi kha vun check duhmi cu si. Atu bantukin kan i dawt khawh lo i pakhat le pakhat cungah dawtnak kan he ngeih khawh lo maw aa dawh deuh mi bia a fak deuh kan chim si cun pakhat le pakhat kan va i huat tukmi a ruang cu Bawi Jesuh Khrih kan zumh lo caah a si ti khi na chim duhnak si ko si lo ma? Yeah. Kan zumh taktak lo caah. Blessing pa, zeitin na ruah? Oh. Zei ruangah pakhat le pakhat cungah dawtnak kan i ngeih khawh lo? Kanmah kan i ti tuk. Zei ruangah kanmah kan i ti tuk? Zumhnak tling kan ngeih khawh lo ruangah. Zeidah zumhnak tling cu si ti kan ti ṭhan ko na lai cu. Ṭha tuk. Mary pa, Khrihfa pa Paul. Okay. Asiahcun atu i kha kan Khrihfabu kan chim le maw? Minung zariat kan um e. Lungthin tak tein aa daw kho lomi cazin kan lak lai. Kei nan thinlung a la cio. Yeah? Pastor te tel chin. Khrihfa upa in nubu mino. Okay? Kha chungah khan Mary pa nih lungthin takin Pathian zumh lo caah an ti caah khan Pathian a zum lomi minung pakhat dan si Mary pa. Ha, ka member nak an tam deuh ah. Ya. Kan sining cio hi vun tuak tikah khin ti lai ningzak ngai ding khi kan si cu mu. Atu ka vun chim tikah khin ye keimah kong zong ka chim chih mu. Minung kan sinak chung i thil kha mah kha si. Caan tampi cun kan i theihter lo ko cu. Na thiam ma? Okay, pei lo tim ko seh vai ah tin kan um le Pathian nih a kan theihthiam te ko le ti phun khin dawk kan ruah ko cu. Vai ah no piatana no ma phi sim me ti hrawng phun e phun si. Ah. Oh ya, ma phun cu si ko seh. Ote, zeitin na ruah? Zeitin dah hi piatana hi issue Pakhat le pakhat cung i dawtnak kan hi ngeih khawh lo biknak a ruang khi Pathian kan zumh lo taktak caah maw a si, asiloah kan zumh ko na i vaya zei ruang khin dah si, zeitin dah hi hi Pathian biatak leng ṭhang rih lo te. Ṭha tuk. A lawm tuk. Oite. Okay, ṭha tuk. Atu i kan vun chimmi cu mah kan piattana cio cu a si. Atu i kan herh ciomi cu cu sining chungin khan a tak sinak chungah khan kan i ṭhial cu a hau ko ti khi a sullam cu a si. Kan cucaah cun Khrih cu nun nunnak te Khrih cu kan nunnak nun cu Khrih a si tiah a ti cangmi Khrihfabu tiah ka ti cu mu. A ti kho cangmi nun cu Khrih a si tiah kan timi hi kan chim sawh dah. Kan nunnak taktak Khrih cu kan nunnak a si taktak maw ti kha kan i check lengmang a haumi cu si. Chikkhat te biakinn ah chung Bible study tuah chungah Khrihfa si chuah kharpak in Khrihfa sinak angki aa thleng i minung sinah angki aa hrukmi zumtu kan tampi ko hna cu mu. Cucu kan Khrihfa sinak kha a si. Kan nunnak chungah hin Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak hi zumhnak kan ti sawhmi lawng si loin Khrih zumhnak tiang ahcun kan okay ngai. Sihmanhsehlaw Pathian mi hna cung midang pakhat le pakhat cung i dawtnak ngeihnak nun timi ah hin hi vialte hi zong hi Khrihfa zumhnak kan timi chungah aa telmi a si caah hin cu nunnak sining chungah cun atu i Nehemiah pa nih chim bantukin ṭhannak lei khan kan kal cu a hau ti kha vun langhter ka duhmi cu a si. Khrihfa sinak kan timi hi phundang kan chim a si si ahcun tlamtlingmi cu kan si lo natein a hlan ahcun Pathian kan hngal lo i kan sualnak lei ah tin kan kal cu si lo maw? Palhnak lei ah kan kal i thihnak lei ah kan kal i Pathian nih a kan auh tikcun kan i mer i kan tlamtling rih lo khika khi phak ding a si natein cuka tlamtlinnak lei cu nifatin te kar a hlang i a kal ding khi kan si. Cu lio kan kal lio atu bantukin dawtnak kong ah kan chanbaunak tampi um ko lai natein cu chung zong ahcun Bawipa rak ka bawm ti ti kal lengmang kal lengmang khi a si ko cu ti kha tawinak in vun langhter ka duhmi si lo te ka hal duhmi um cun vun ka hal u law cu din cun tawi tein dang kan kal lai. Pathian mi timi hi a tlangpi in cun pastor te, saya te, evangelist pawl phungchim a kalmi hna cung i dawtnak an rak ngeihnak kong khi Paul nih a chim duh hnawhchan bikmi cu a si. Phundang kan he chim si ahcun Khrihfa mi hna nan pastor te kha dawt thiam hna ti khi WCC zong an ti ko hna lai ti ka ruah ko mu. Yeah. Keimah dawt he Simon du bawi huat a si lo ti zong khi an chimh ko hna lai ti ka ruah. Skoloma. Okay. Keimah ka hmuh ning ah ka pastor te zong cu ka si. Asinain Pathian mi tikah hin Pathian mi tu a hram thawk kan cawnmi ah khan Khrih zummi paoh cu Pathian mi kan si tiah kan cu a ruah ka zumh. Okay. Cucaah cun pastor te lawng kha si lo in te pawngkam zumtu paohpaoh cu kan dawt dih mi hna si. Okay. Khatia kan lawng kha si lo tu zumhnak kan ṭhan tikah khan kan pawngkam zumtu lawng zum lo tu tiang hmanh khi tikhi kan rak dawt hna tiang khi kei kei nih Pathian mi dawt timi hi a kau pi tuk i pastor te lawng kha si lo in. Okay. Thank you. A piat mi cu zei a si ti cun kanmah nih kan duh ko zong Bible ca nih a si lo a ti khan cun ngah lo. Okay. Pathian mi timi cu tawinak in zumtu paohpaoh kha a si lo tiah ka hmuh. Ka zumh ti ve ka Bawipa nih a cohlan lomi kha Pathian mi si kho lo. Cucaah cun Bawipa nih a cohlanmi minung hna kha thawngṭha chimtu an si zongah chim loin Bawipa cohlanmi minung an si zongah cucu zapi fonh cu Pathian mi si tiah kei ka ruahmi si. Thawngṭha chim, oh, sorry, pastor deuh ti lawng zong si hlei lo. Pastor paohpaoh zong hi Pathian nih aan cohlan lomi hna nan um lai. Evangelist paohpaoh zong Pathian nih a cohlan lomi an um lai. Cun mi sawhsawh mi mi zapi chung zong hin Pathian cohlanmi te piangthar Pathian pehtlai bak mi um lai. Cucaah Pathian nih a cohlan ve mi kha Pathian minung Okay, hello. Atu kan chim cang bantuk khan hika Bible Kolos nih a chimmi amah i a contract ka ti le maw? Thil sining ahcun Kolos khua i a rak kal i thawngṭha bia va chim i an sin i a phanmi hna pawl an rak dawtnak hna kong khi a si. Mah kha a contract si. Mah kha si. Mah caah cun ka chim duhmi cu Bible ca nih a chim duhmi cu mah kha si. Bible ca nih a chim duhmi a si lo nain kanmah nih kan duhmi kha Bible kha chimter ngah lo ti kha kei ka lungthin put ka zumh ning dan cu si. Sihmanhsehlaw atu nan chimmi pawl kha Bible ca chung a dangdang ah tampi um cu. Bawi nih pakhat le pakhat i daw u a kan ti. Pakhat le pakhat a timi kha nangmah le keimah kan si. Cun Pathian fa kan timi zong ah hin Pathian cu zeizong vialte sertu a si. Aho paoh a kan daw dihtu Pathian si ti kan ti cu mu. Nizan ah ceuceu nih thawngṭha kan chim kha. Simon, Simon nih Bawi Jesuh Khrih a tonmi kha miphun vialte khamhtu Pathian tiah Luka nih a chim zungzal cu mu. Ka chim duhmi cu zei a si tiah cun Bible ca nih a tlangpi in a chimmi kha zeitik hmanh ah aa palh lo natein Bible nih anmah le a sining chung an chimmi context kha ca khan nihin chun i keimah kei hmuh ning mu Laimi pawl. Khrihfabu cu um seh, pastor cawnpiaktu saya te evangelist pawl kan tlau tawnnak cu kan duhmi kha kan chim, Bible nih chim duhmi kha si lo, kan nganh. Ṭha tein study kan tuah i kan cawn lo caah si ti ka ruah. Khrihfabu kan dawt lo caah si ti ka ruah. Keimah kei ruahnak ahcun atu bantuk i Bible kan he cawnnak le Khrihfabu kong hin keimah pumpak i ka thinlung ke ruah ning ahcun I am working with soul, nunnak thlarau he hmunkhat te ah a thawng thammi kan si caah hin hi kong ah hin kan i ralring cikcek a hau te kei cu ka ruah ning dan si mu. Tlawmpal te vun peh tla khan te. Kha ni pahra caan tang e pe ka duh rih natein a laklawh pah ka peh le maw maw. Hal duhmi dang le maw atu tiang ah Bible kan cawnpiak tik kan cawn tik ah hin lai atu bantuk i tlawmpal te hot issue simi zong kha a ra pah lengmang ko lai maw? Namah zong nih ka hal ko chim ko law Bible ca chungin kan zoh lai. Keimah ka duh ning chung zong seh lo nan duh ning chung zong seh lo e Bible in kan zoh lai i Bible nih okay a kan ti cu kan i okay hna le okay ti lo cun sorry kan i ti hna le cu. Kha hal duhmi Kha si cun a dang ka vun pe chap le maw? Thawngṭha timi kong ah a hme panga in paruk kha zaangfah te rel ta usih mah ka ti kha kan vun kan vun ruah tawn hna lai. A hme panga in paruk. Biahmaan taktak thawngṭha bia kha nan sin a phakter te ah khan ruahchannak zeidah an pek hna ti cu nanmah nih nan hngalh. Cuticun nan zumh awk le dawtnak nan ngeihmi cu vancung i nan ca i a chiahmi ruahchannak cungah a hram cu a dir. Kha ka lawm tuk. Paul nih hika hmun ah thawngṭha a timi a muisam le a sining a kan chimhmi zei bantuk dah a si? Hi Baibal nih kan relmi nih thawngṭha bia hmual a ngeihnak thawngṭha kan timi gospel taringkong tiah timi kha hikan zeidah a si? Maka lawng kha si ko seh ria. Thawngṭha. Panga khan tin ti cu biahman taktak thawngṭha bia kha nan sin a phakter te ah khan ruahchannak zeidah an pek hna ti cu nanmah nih nan hngalh. Ruahchannak kan pek. Cun tah ruahchannak petu zei ruahchannak? Khamhnak te. Okay. Cun tah thawngṭha kong hi ka mun ah ti va chim mi. Thluachuah. Okay. Cun tah thluachuahnak vawlei cung khuazakip ah Pathian bia kan theih. Hnulei pawl dai ngai ah. Thei tai te. Tha tuk. Dang. Hika hmun ah a dang tampi um ko lai. Hika hmun Paul nih a kan chimmi cu thawngṭha biatak kan theih tikah hin ruahchannak a kan pekmi kha teh. An pek nanmah nih nan hngalh cu ti cu nan zumhnak le dawtnak le nan ngeihmi cu vancung i nan ca i chiahmi ruahchannak cungah khan hram a dir tiah a ti. E, Pathian nih a kan pekmi kan nunnak hi vawlei cung i kan i ruahchanmi zeizong vialte hi a hram cu vancung ah khin a si. Te kan kan i ruahchan ning kan sining zeizong vialte hram khi vancung khi a si ding khi a sinak kong kha a kan hmuhsakmi cu a si. Hi vawlei cung kan um na hin kan nih Ayin mit kan i chiahnak hnga ding source a sinak ding cu maka khi a va si. Cu dang pakhat hi ka hmun vun langhter ka duhmi cu thawngṭha nih hin Pathian vel nan theih ka te le cucu zeidah a si taktak ti nan hngal ri in nan cungah rian a ṭuan bantuk khan tiah ti. Pathian vel kan hngalh bantukin khan Pathian thawngṭha nih hin kan cungah rian a ṭuan i atu nai ka chim bantukin a hlan ah Pathian dawtnak kan hngalh hlan ahcun sualnak lei ah kan kal cu kanmah duhnak sining chungah kan kal si lo ma. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak kan hngalh cu a kan merter i duhsah tein amah duhnak chung lei kan kal i Pathian vel nih khan rian a ṭuan zungzal ti kha kan hmuh. Cu thawngṭha bia cu hika hmun ah a chimmi cu vawlei cung dihlak zong ah khan a karh i thluachuahnak a pek hna tiah a ti. Hi thawngṭha bia Paul nih a chimmi hi zeihmanh nih a kham kho lo ti khi a sullam cu a si. Vawlei cung khua zakip ah a phan i hi thawngṭha bia nih hin cu vel ngeihnak thawngṭha bia nih a va phak lomi hna hohmanh an um lo. Ṭhawnnak a ngeimi te phundang kan chim si ahcun geographical barrier ti bantuk boundary timi vialte zong kha a va lonh kho dihtu Pathian thawngṭha a si ti khi a sullam cu a si. Cucu Pathian thawngṭha hmual a ngeihnak kha tawi tein hika hmun ah a langhtermi kha chim duhmi si selaw te. Okay, caan dih pa deng ni panga tang. Hi vial ko sen hin ca cun te a dang kha thaizing lei kan peh ṭhan te le. E a dang kan kal hlan ah hal duhmi, bet duhmi, lungum lo mim cu vun chim law, cu kan vun ruah ṭhan hna le mu. Mah din kan i dinh hlan te ah video tawi tein kan vun zoh te hna le mu. Second one, what is Christianity timi kha hal duh mim le maw? Fiang ko te. Asi ahcun tuten ni Bible tlangtar i Kolos kong he pehtlai in study kan tuah tikah a tlangtar duh bikmi cu nunnak tlamtling timi si. A tlamtlingmi nunnak timi kan ca zeidah a si ti kha Kolos nih a kan chimmi kha hika hmun ah vun langhter kan duhmi cu a si. Ka chim cangmi vun nolh ṭhan ka duhmi cu nga cu a nunnak ding ca cun ti chungah a um a hauh bantukin Khrihfa a simi hna cu Khrihfa kan sinak tlamtlingmi nunnak kan hmuhnak ding ca cun Khrih chungah kan um hau. Khrih chungin kan chuah si ahcun thihnak kan i thim i nun, nunnak kaltak hram kan i thawk a si caah khan Khrih chungah um hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti kha a tawinak in vun langhter duhmi si selaw Kolos kong si ca hin tuzan ah a ngan pakhat le a hme pahnihnak kha rak rel chung ve u law maka chung in khan atu bantukin khan kal ṭhan khawh ka thaizing kan i zuam te hna lai ti kha kan chim duhmi si te. Tampi ka lung aa lawm tu movie tawite kan van zoh ta hna le mu. Caan pah ko he. What is Christianity? It's simply good news about a person called Jesus. So, who is this Jesus? He's the Christ, the King who God Himself had promised to send, who would put everything right by setting up a kingdom of justice and love. He's also the Son of God, God Himself entering the world as a human being. Jesus proved who he was by what he did. He healed people, he calmed storms, he raised the dead. By doing these things, the king was giving a glimpse of life in his kingdom, a perfect place with no suffering, fear, or death. It's the world we all want. But many people rejected Jesus. They thought they'd be happier making their own rules and living outside his kingdom. This rejection of the king is something we all do. Jesus called it sin. It damages our lives and will eventually leave us separated forever from the joy of being in the kingdom. God won't let those who reject the king live with him. So we face what Jesus called hell, an existence without anything good forever. People rejected the king so violently that they killed him by nailing him to a cross. But his death wasn't a mistake by God, it was a masterstroke. On the cross, Jesus was cut off from God's friendship and goodness. He chose to experience hell so that we don't have to. The sinless king died to take the punishment sin deserves. Jesus was opening the way into his kingdom. 3 days after his execution, his tomb was found to be empty. And over the next few weeks, many ate with Jesus, dozens spoke with him, and hundreds saw him. Jesus the King could not be contained by death. He had risen. So today, right now, Jesus is inviting people to come into his kingdom. He tells us to repent and believe the good news. Repent means to turn around, to live with Jesus in charge instead of ourselves. Believe means to trust that Jesus has done everything we need to give us a place in his kingdom. Living with Jesus as king isn't easy. His followers will be rejected just as he was. But they also live a life of deep security, satisfaction, and joy, knowing God and his forgiveness, being helped by his Spirit, and looking forward to the King's return when he will finally establish his loving kingdom forever. Jesus offers all this to anyone and everyone who repents and believes. How about you? Kha nihin ah thawngṭha kan timi le Khrihfa si kan timi cu Bawi Jesuh Khrih nih a tei cangmi, a tuah dih cangmi nunnak chung i i mer khi a si. Aa mer i sual ngaihchihnak he a sin i kalmi hna paoh ka dawn hna lo tiah a titu kha a si. Nihin caan zong nangmah zong aan sawm ve hna i a kan sawm ve. Cucaah cun Pathian auhnak aw kan theih si cun cuka nunnak chungah khan kan i mer i kan kal si ahcun cucu Khrihfa si kan timi nun cu a si. Na nunnak tlamtling timi cu cuka hmun in cun ngeih khawhnak aa thawknak kha a si ti kha tawi tein vun langhter duhmi cu a si. Pathian nih nihin caan zong hin a kan auh ve ko ti kha a thar in vun nolh ṭhan ka duhmi si seh law tampi lawmhnak ka ngei. Thlacam ta lai. Dawtu Pathian Bawi.